Alors, mesdames et messieurs, votre attention, s'il vous plaît. Je reviens des coulisses, je viens voir nos jeunes mariés, Clarisse et Henri. Et ils m'ont dit qu'ils étaient prêts à faire une entrée de folie. Mais est-ce que vous êtes prêts à les accueillir? Alors, on va faire un petit test tous ensemble. Est-ce que vous êtes prêts à les accueillir? Alors, sans plus tarder, un maximum d'ambiance pour nos jeunes mariés, Clarisse et Henri. Encore une fois, tout le monde tous ensemble, un maximum de